I ngā wā o mua, mā te arero te hītori Māori e tuku iho, engari kua rerekē tērā āhuatanga i ēnei rā nei, me te aha, tērā ētahi o ā tātou kōrero tawhito te whakamareihanahia e te rōpū Kiwa Digital. Kei a Manawa Wright ngā taipitopito. Inā te mīharo o tēnei rauemi hangarau. Rangi me Papa. Ka kitea ki te mata o te īpapa, he kōrero tuku iho rongonui. Kua roa e reo rua ana, ināianei ka kitea ki te reo Malay. Hei whakawhitiwhiti i wā tātou kōrero ki wērā o ngā whanaunga o Te Moananui-a-Kiwa, o te iwi o Āhia, te wāhi i tere mai nei o ā tāua nei mātua tūpuna E meatia ana e wētahi neke atu te 20,000 tau ki muri. Koinei te pae tata kua okea hei whakangāwari i ngā kōrero tuku iho pēnei ki te reo o Malaysia. Tēnei te te wā e tīmata ai te honohono anō i aua 33 whenua, tata ki te 400 miriona ngā tāngata e noho mai ana i aua takiwā, he whanaunga katoa ki a tātou. Āe marika ko te pitomata nui kia kitea tēnei momo e te 400 miriona tāngata. Ko ētahi o ō tātou kōrero he ōrite ki ngā mea o o ngā iwi o Te Moana-nui-a-Kiwa, ā, kua rongo kē mātou i wētahi o ngā mea ōrite i waenganui i te iwi Māori me te iwi o Bahasa Malay. He hononga tēnei ki waenga i a Kiwa Digital me te rōpū o Mākiha, ā, ahakoa te mīharo o tēnei, He ngākau whakarauora te whai. E whakapono ana mātou, me hoki anō tātou ki ngā, ki ngā kōrero o ō tātou tūpuna, ngā kōrero mō te iwi Māori, mō te Moana nui ā-Kiwa. Tērā te pae tawhiti kia whakawhitiwhiti i ēnei kōrero tuku iho ki ngā karanga whanaunga katoa o te Moana nui ā-Kiwa. Nā, ko rātou e tuhi mai ana wā rātou ake kōrero, nē, o te orokohanga mai o te ao. Ā, nā, ka tuhia mai i roto i tō rātou ake reo, ka tonoa mai ki konei, ka hakamāorihia e tātou i konei, nā, mō ā tātou uri, mō ā tātou mokopuna. Ka whakarewahia tēnei pukapuka tuatahi ki roto i te reo Malay a te marama o Tīhema. Kua mea mai a Wharerau rāua ko Mākiha, kātahi anō te iwi Mayan nō Mehiko ka tono ki te whakawhitiwhiti kōrero tuku iho hei whakamāori. Manawa Wright, Te Karere.